Iọkwe koṃ ilo peḷaakin aelōñ kein. Ilo iien in jekōṇaan karuwainene aolep bar juon alen ilo kōṇaan ko men ilo peḷaakin Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ ñan ad kautiej wiik in an ṃanit, ak imaroñ ba alen in an ṃanit. Ej ṃanit ilo aelōñ kein. Joñan an aorōk rainin im jān kien eo ad eoḷap kōjeañ ke juon public holiday ñan ad kautiej ṃanit ilo republic in ad. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bar juon alen leḷọk ad kile ñan irooj ro ad ilo iṃōṃan irooj, ekkar ñan ṃanit kein ad. Im kien eo eoḷap, Excellency kab ro an cabinet eo an, member in Nitijeḷā eo, im mayor ro ad ilo aelōñ kein, ro ilo diplomatic corps eo, im ro ilo private sector eo, barāinwōt ro ilo entity ko an kien ak SOE ko an kien. Im kōj armej in Ṃajeḷ ilo peḷaakin aelōñ kein. Āinwōt rainin jemeḷeḷe wiik eo an ṃanit. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in, eḷaññe jemaroñ ijjino kōn national anthem eo ad ilo aelōñ kein. Im eo me enaaj jino bwilik ṃaan national anthem ilo iien in, jenaaj kajjitōk ippān juon iaan leddik ro nejid im jibwid kab kadkad ko jabdewōt ñan kōj, ej Mary Nuya Lenja. Leddik in ej leddik eo me ej barāinwōt Miss Mili ilo iiō in. Im ñe jemaroñ leḷọk iien in ñan Mary Nuya. Kwe, jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan leddik in nejid wōj, Mary Nuya Lenja, Miss Mili, kōn an kar jino national anthem in ad wōj. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in ñan jino ṃaan program in ad, eḷap ad utiej bwe epād ippād ilo iien in ej rikaki eo jemed jān eklejia eo an United Church of Christ ilo buñūn Wūlka. Im imaroñ kajjitōk ippān rikaki in jemed, Reverend Tim Wea, ñan an wōnṃaanḷọk im kapeḷḷọk iien in ak wiik in ak rainin an ṃanit. Reverend Tim Wea. Jouj jar kiiō. Juon in raan eḷap ñan aelōñ jidik kein aṃ, O Anij. Ej juon raan eo kwaar kōṃṃan bwe en ḷap. Āinwōt kwe Anij kwaar kajuḷọk kōm kōn ṃanit in aṃ. Juon ṃanit eo kōm ilo aelōñ kein aṃ kōmij jenọknọk kake. Im kōn ḷap in an rainin im aorōk eo an rainin, eñin kien eo aṃ eḷap ilo laḷ in aṃ ear kōjenọknọk bwe en juon raan in aṃ kaṃṃoolol kōn ṃanit in aṃ ilo aelōñ kein aṃ. Kōn men in, O Anij, ṃokta jān am jino program in kaṃṃoolol kein am kōn rainin im raan kein rej itok, ekwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan laḷ jidikdik in aṃ im ṃanit in aṃ. Kōjeraaṃṃan rein rej bōk eddoin kōṃakūtkūt aorōk eo an rainin im ḷap eo an rainin. Ijellọkin, kōmij kaṃṃoolol eok kōn irooj im lerooj rein aṃ im rej jurake ṃanit eo aṃ kab kien eo aṃ eḷap ilo laḷ in aṃ. Aolep men kein otemjej, kōmij aje wōj ñan eok āinwōt juon Anij eo ej ri kōjeraaṃṃan ilo men otemjej, bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin men otemjej. Innām āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, koṃṃool tata rikaki kōn naan in jar ko aṃ. Im ilo iien in ke eḷap ad utiej bwe jej itōn roñjake juon roro ilo iien in. Im jej jekḷọk ñan eo me ear kōpooj roro eo. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im naaj kwaḷọk roro kein an wa ko ilo Ṃajeḷ, ij aikuj in kwaḷọk, ña ri itok im tok ijin bwe in kwaḷọk ṃōttan roro ko ilo Ṃajeḷ. Naaj roñjake kein kajuon roro. Ri-Imili ālibwijen ko, dokwōj ko jino ko niniaraar. Ri-Imili ālibwijen ko, dokwōj ko jino ko niniaraar. Etak ek niñiañ iar in iājo elke eoon ippā. Ri-Imili ālibwijen ko, dokwōj ko jino ko niniaraar. Ri-Imili ālibwijen ko, dokwōj ko jino ko niniaraar. Ri-Imili ālibwijen ko, dokwōj ko jino ko niniaraar. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. Ebar jepel aelōñ im ad boolul ewe likieto. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. Añ ijar ka ilubwana kaṇ remme ujke. In kar atar juon nebuñ. Ḷōṃaan ko aeo ñe rekajjik niñiañ iar ājalkur. Eḷaññe wōj ke juwaad ṇe iar āne ino. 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 Ḷōṃaan ko aṇe ñe rekajjik niñiañ iar ājalkur. Eḷaññe wōj ke juwaad ṇe iar āne ino. Eḷaññe wōj ke juwaad ṇe iar āne ino. Eḷaññe wōj ke juwaad ṇe iar āne ino. Juon mejin, ea etto ea ellok eño. Ea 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 juon mejin. Ekwe, jej bar juon alen leḷọk ad kaṃṃoolol kōn roro ko relukkuun eṃṃan im jaar roñjake kiiō. Ak eḷap ad utiej ilo iien in bwe kōnke epād ippād juon iaan irooj ro ad ilo aelōñ in Mājro. Im en kar itok jān lerooj eo jined ilo Mājro, Lerooj Esther Zedkaia. Ak kōn jet wūn ko me kijaar me jej jemaroñ ḷọk ioer, enaaj wōnṃaanḷọk wōt irooj eo nejid, Irooj Yolan Jurelang, ñan an bōktok naan in karuwainene eo ñan rainin an Ṃanit Day. Im ilo iien in jenaaj leḷọk iien in ñan Irooj Yolan Jurelang. Ṃoktata iọkwe aolep. Kile im kautiej Anij Jemedwōj ilañ kōn kōjparok, ṃoṇaake im barāinwōt kōjeraaṃṃan ko an ñan aelōñ kein ad. Kobaḷọk wōt ilo aolep naan in kautiej ko adwōj ñan doon, eḷaptata ñan ri-tōl ro ad. Ikōṇaan kile His Excellency President David Kabua, First Lady eo jinen aelōñ kein, Cabinet Minister ro, im barāinwōt ro karijeran im baaṃle ko aer, Speaker Katie, kōrā eo, karijeran, baaṃle eo, Vice Speaker Jibaj, im eo karijeran barāinwōt baaṃle eo, aolep Cabinet Minister ro, im aolep Senator ro adwōj ilo Nitijeḷā, ri-utiej ro ad ilo ijoko otemjej. Kautiej koṃ wōj aolep. Barāinwōt kōṇaan kile jikin ekajet eo ad, Chief Justice Carl Ingram, im aolepen ro ṃōttan ilo ra eo an jikin ekajet eo, diplomatic corps eo, kautiej koṃ im kaṃṃoolol Anij kōn jemjerā eo adwōj ñan doon. Rikaki ro ad, ri tōl ro ad ilo kabuñ, kaṃṃoolol kōn jar ko amiwōj reḷḷap im barāinwōt kōn katakin ko iien otemjej. Juon kile eo eutiej im ejenolọk ñan irooj im lerooj ro ad ilo iṃweo iṃweir. Āinwōt ke ejejjet im jiṃwe ilo adwōj kobatok ippān doon im celebrate ṃanit Day 2022. Iutiej ilo etan lerooj eo jinō, Lerooj Esther Zedkaia, irooj eṃṃaan eo, irooj im lerooj ro jein im jatin, baaṃle ko amwōj aolep. Kobaiktok aolepen irooj im lerooj ro ilo pād eo, ri tōl rein amwōj ilo ṃanit ilo Mājro Atoll, irooj iddik ro, aḷap ro im ri jerbal ro, im aolep armej in Mājro. Ñan aō bōktok naan in kōjeraaṃṃan eo jān e ilo adwōj celebrate Ṃanit Day 2022. Eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō kōn ke Anij emaroñ in kōjenolọk juon men in jolōt eo eḷap im ekar kōjolōt ro jibwid im jiṃṃaad im kōjenolọk kōj imejān laḷ in. Eḷap an eṃṃan unin tōl in adwōj ilo iiō in bwe ilo adwōj eṃṃakūtkūt jān barāinwōt mejmej karuo wōt ñan adwōj kōkki im dāpiji ṃanit in eaorōk. Ijoko otemjej jej pād ie, jejenolọk im jejeraaṃṃan. Kōnke ewōr juon men eo eutiej im ḷap jemaroñ in jolōte jān tōre eo jaar ḷotaktok im erom armej in Ṃajeḷ. Ij bōk iien in kiiō ilo etaṃ aolep, lerooj eo, im barāinwōt irooj im lerooj ro ilo Mājro in, ñan kōjeraaṃṃan aolep ro otemjej me rej celebrate ak ro jej ippān doon im kautiej ṃanit Day in adwōj. Ilo ṃool eo, ṃanit ej juon men eo me ej mour ippān raan otemjej im jej kautieje iien otemjej. Im ilo adwōj wōnṃaanḷọk wōt im katakin ro redikḷọk epepen ko tokālik jān kanooj in kataljek adwōj leḷọk ñan er. Kōnke jen jab jorrāān, ak ṃanit eo en jab kunḷọk. Jejeraaṃṃan. Im ilo aō bōktok naan in kōjjeṃḷọk kein, ikōṇaan bar juon alen ilo etan Lerooj Esther Zedkaia, irooj im lerooj ro jein im jatin, im barāinwōt irooj ro im lerooj ro ilo pād eo ilo Mājro in, kōjeraaṃṃan aolep armej in Ṃajeḷ. Ijoko otemjej koṃij pād ie ilo ami celebrate im kōṃṃane ṃakūtkūt ko an Mājro, Ṃanit Day 2022. Kōjeraaṃṃan koṃwōj aolep im kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit in adwōj. Juon kile eo ejenolọk ñan ri tōl rein ilo Mājro in kōn aer wōj kōṃṃane ijoko kuṇaer im mekarta ñe elōñ men ko rej waḷọk ak rej kate er ilo aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn eddo in Anij ear likūt ioon aer ñan kōjparok ṃanit im armej ro. Kaṃṃoolol bar juon alen ñan aolep ro rej bōk kuṇaer im kōṃṃan bwe iien ṃakūtkūt kein ilo Ṃanit Day 2022 ren jet ko me renaaj men in kōjeraaṃṃan ilju im jekḷaj eo ad. Kautiej ñan aolep bar juon alen im kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Anij en kanooj in kōjeraaṃṃan koṃ im bar juon alen, Happy Ṃanit Day. Koṃṃool tata. Ilo adwōj kajjojo, jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan naan in karuwainene ko reṃṃan jān Irooj Yolan Jurenlañ. ilo etan Lerooj eo jinō ilo aelōñ in, Lerooj Jesto Jetōb. Eḷaññe jemaroñ bar roñjake juon roro. Im jenaaj leḷọk iien in ñan ro me raar kōpooj roro eo. Ta jān an būlua ewōr jilu ḷọñ ko raorōk rej pād iuṃwin wa in. Ḷọñ eo ṃaan ej ḷọñ Luṃaan. Im ḷọñ eo ioḷap ej ḷọñ Kōdepil. Im ḷọñ eo ḷọkwilik ej ḷọñ Mitōt. Bwe en mitōt in etal ṇa ilo jet. Eñin ḷọñ ko raorōk iuṃwin juon wa. Iuṃwin juon wa, a ewōr wōt jilu ḷọñ ko ewōr bwebwenato er. Ḷọñ Luṃaan, ḷọñ Kōdepil, ḷọñ Mitōt. Bwe en mitōt in etal ṇa meto. Ebōjrak ṇe. Ilo roro in bwil, ekkā ilọk de, ekkā metoḷọk, bwe en kemetoḷọk ñan lọjet. Ejja ḷọñ ko in wōt jilu kōn aorōk er rej pād ilo wōnmetoḷọk kab oṇāān itak. Kiiō ilo roro an oṇāān ej ba, ear kij itōñ ṇe, etok, ear kij itōñ ṇe, etok, etok wōt lempen. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im naaj kwaḷọk roro kein an wa ko ilo Ṃajeḷ. Ij aikuj in kwaḷọk, ña ri itok im itok ij in kwaḷọk ṃōttan roro ko ilo Ṃajeḷ. Naaj roñjake kein kajuon roro. Ri-nimiki ālikwi jemko, rokōjko jino ko ninier, ri-nimiki ālikwi jemko, rokōjko jino ko ninier, ettak ek niñiañ iar in iājo elke eoon ippān. Ri-nimiki ālikwi jemko, rokōjko jino ko ninier, ri-nimiki ālikwi jemko, rokōjko jino ko ninier, ri-nimiki ālikwi jemko, rokōjko jino ko ninier. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. Ebar jepel aelōñ im ad bool uli bwe likieto. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. Añ ij jar kain lubwana kaṇ remme ujke. In kar atar juon nibuñ. Rekōṃṃan ko aeo ñe rekajjik niñiañ iar ejālkur. Eḷaññe wōj ke juwaden ṇe iar ānin o. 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 Rekōṃṃan ko añ ñe rekajjik niñiañ iar ejālkur. Eḷaññe wōj ke juwaden ṇe iar ānin o. Eḷaññe wōj ke juwaden ṇe iar ānin o. Eḷaññe wōj ke juwaden ṇe iar ānin o. Kwōn mejin, eaetto eaellok eño, eaetto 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 mejin. Ekwe, jekōṇaan kaṃṃoolol kōn ak kōn roro eo elukkuun eṃṃan. Im ilo iien in jekōṇaan karuwainene aolep kiiō ñan ami kobatok im roñjake juon ennaan jān iṃōṃan irooj. Im eḷap ad utiej bwe ipād iien epād ippād juon iaan irooj ro ad ilo aelōñ kein im ej barāinwōt chairman ñan iṃōṃan irooj, Irooj Jemata Kabua. Im ilo iien in, inaaj leḷọk iien in ñan irooj in. Iọkwe koṃ, kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit e 2022. Kile im kautiej ro rej kautiej er ikijjien ṃanit, kabuñ, kien im ro jabdewōt, ijoko jabdewōt. Ilo raan in eḷap an aorōk im ṃōṇōṇō in bōk kuṇaō im kwaḷọk jidik aō naan in kakeememej kōjwōj kōn aorōk eo an ṃanit in ad. Ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol kamiti eo an Lutōk Kobban Alele im ro jet kōn jerbal ko aer bwe Ṃanit Wiik 2022 en maroñ bōk jikin. Motto eo an iiō in ej ba, lale aṃ kōtowa bwe lọmọọr in ak kōjparok aṃ jerakrōk bwe en jab tōmraelik wa eo aṃ. Meḷeḷein motto in ilo aō karōktok ñan ṃanit in ad ej kajiṃwe aṃ jerbal bwe bwe en jab jorrāān ṃanit eo. Juon waanjoñak in juon jerbal eo ejjab jiṃwe, ej ñe juon ri-jerbal in kien ej kọkkure ṃani ko an public, āinwōt ke ṃani kein rej an aolep ri-jerbal im rej ṃani in jake jepel eo ñan aolep ri-jerbal. Ñe ej kọkkure ṃani rot in, innām eban uñ kipden jake jepel eo ñan aolep, āinwōt ke wāween in ekōṃṃan bwe jet im jab aolep ri-jerbal renaan leen jerbal ko aer. Juon bar waanjoñak in juon jerbal eo ejjab jiṃwe, ej ñe business ko rej kọkkure customer ro kōn wōṇāān ko eḷḷā jān joñan aer ḷap. Ilo an waḷọk āindein, ejako inra bwe jen lale rārā. Kōnke ilo an ḷap jān joñan wōṇāān ko, ebwe wōt ñan baaṃle eo an im jabwe ñan jipañ ro nukun im ṃōttan ilo aer aikujḷọk ñan e. Wāween in ekōṃṃan bwe jen oktak jān armej in inra bwe jen lale rārā ñan kwe wōt kwe ak ña wōt ña. Eḷaññe eṃool ad ba ke kōj armej in ṃanit, innām jen kaṃool naan in ad kōn jerbal jiṃwe. Ekwe, ij kōjeṃḷọk naan jidikdik in aō kōn juon aō kōjeraaṃṃan eo emān wōj ñan koṃ ro rej kōṃṃane program in Ṃanit 2022 ipeḷaakin Ṃajeḷ in im ijoko jet ilikin Ṃajeḷ. Anij en jipañ kōj wōj bwe en kajoor ad kūki im dāpiji ṃanit in ad bwe en jab mounḷọk im jako ilo an ṃōkaj an oktak wāween mour raan kein. Koṃṃool. Ak bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol ñan Irooj in Jemedwōj im ej chairman ñan Iṃōṃōn Irooj, Irooj Jimatok Kabua kōn naan ko an reṃṃan ilo etan iṃōṃōn Irooj ñan kōj wōj ilo peḷaakin aelōñ kein. Ekwe, ak bar juon alen, eḷap ad utiej bwe juon iaan choir ro ad ilo aelōñ kein, choir eo an iṃōn jar eo juon ilo buñūn Wūlka, ak Wūlka UCC ak Wūlka United Church of Christ. Im enaaj pojak tok kōn juon al. Im eḷaññe jemaroñ leḷọk iien in ñan choir in jān Wūlka UCC ak Wūlka United Church of Christ. Jej okay, jej lukkuun kaṃṃoolol kōn juon al eo ear kanooj in eṃṃan peḷḷọk jān choir eo an Wūlka UCC ak Wūlka United Church of Christ. Ilo iien in kiiō jej itok kiiō ñan roñjake ennaan eo an kien eo jān, ak kien eo ad ilowaan kein, kien eo an Republic in. Im eḷap ad utiej bwe epedped ej minister eo an WIU, ej Minister Jiba Kabua, eo im ej barāinwōt juon adwōj acting president ilo Republic in ad. Im ilo iien in ñan kōjparok iien, ekwe jenaaj leḷọk iien in ñan acting president im Minister Jiba Kabua. Iọkwe koṃwōj aolep armej in Republic in adwōj. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn oṇaake eo an ioodwōj kajjojo im ñan aelōñ kein ad. Ṃokta wōt jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ennaan eo jān kien in ami, ikōṇaan kwaḷọk aō kile irooj ro ad im aḷap ro doer ilo aelōñ kein, aelōñ eṃṃanṃan kein ad. Juon kile ej āinwōt ñan chairman eo an Iṃweo Iṃōn Irooj kab irooj ro ṃōttan ie. Ekoba aolep irooj ro ijoko rej pād ie rainin. Ij barāinwōt kobaiktok President eo im First Lady eo, im barāinwōt minister ro ṃōtta ilo cabinet eo. Im ij bar kōjenolọk kile im kautiej in aō ñan Speaker eo ad im kōrā eo jined, ri-turin jinen aelōñ kein. Im ij bar kōjenolọk juon aō kile nejin jidik Vice Speaker ṇe ad im Mrs. Vice Speaker, bar jinen aelōñ kein. Im ekoba ilo kile in im kautiej in, ej kautiej eo aō ñan senator ro ad ilo Nitijeḷā eo. Ekoba kōrā ro ippāer im jinen aelōñ kein barāinwōt. Im ij barāinwōt kile Chief Justice eo, Judge Carl Ingram. Ekoba judge ro ad ilo ṃanit eo. Im āliktata ejjab diktata, ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej aolep ambassador ro ilo diplomatic corps eo, im aolep mayor ro ad ilo kajjojo kien ko ilo neighboring aelōñ ko kajjojo. Im ilo tūroro eo eḷap, ij kobaik aolep ro ij jab ba kadkadier ilo laajrak ikijjien jerbal im title ko aer ilo jerbal rej kabwijeri rainin. Eḷap aō utiej bwe imaroñ in bōktok ennaan in ilo etan President eo. Im ilo adwōj kautiej rainin, kōjenolọk kōn kakien an ṃanit ipeḷaakin aelōñ kein. Ewōr ruo wāween jej kobaiki ippān doon. Juon, jej kile ṃanit eo im kautiej karōk ko ilowaan. Im ruo, jej kile jemānāe eo ad im karōk ko ilowaan. Ikijjien ṃanit eo, juon in iien eṃṃan ñan ad kwaḷọk ijoko jejeḷā kaki, āinwōt ad lo ilo pāllid im bwinnid. Im ikijjien ad mour raan kein an ri-pālle, juon iien ettoḷọk eṃṃan ñan ad kwaḷọk jeḷā eo ad jaar bōk jān jikuuḷ, āinwōt ad jeḷā karōk color ko, nam ko, im style ko jej bōktok ñan lọwilej kobatok ippān ro jet ṃōttad. Ak ilo tukadu in aolep meḷeḷe kein, ijo ediktata juon en tōpare, ej bwe en juon citizen eo ejeḷā ṃanit im ejeḷā ta in karijer iuṃwin rule of law. Jabōn Kōnnaan ṇe an rainin ej ba, lale aṃ kōtwa bwe lọeṃ in. Naan in ṃanit naan kein, im meḷeḷein aṃ kōtwa ej bwe kwōn jab kautiej ṃanit, im iien eo ak wāween eo Kwōj aikuj in kar jab lōke ak kōjekdọọne bwe enaaj wōr jorrāān. Im naan kein rej naan in ejjerakrōk. Im ijo naan kein rej kōnono kake ej imeto-an-ḷọk ej bwe kōn ke ijo ṇe emọwiwi kūtuon kōn ke mour in ej añin jetōb in mar. Ak oktan naan kein ebarāinwōt pād ilo bar jabōn kōnnaan eo ej ba, likūt ko mejānwa, mej kadudu. Jemaroñ kōjerbal naan kein etto kein ilo meḷeḷe eo an rainin. Ilo ṃool, aolepen wāween kein raar ellaajrak wōt ilo karōk im kōn kakien kein aorōk in ṃanit im men ko bwinnid. Āinwōt ami meḷeḷe, eṃōj an kien im Nitijeḷā eo ad kōjenolọk rainin an ṃanit bwe en juon iien adwōj bōjrak jān men in poub ko adwōj jān doon im kakememej rainin aorōk an ṃanit. Ipeḷaakin aelōñ kein im ijoko jet ilikin aelōñ kein. Ikōṇaan kaṃṃoolol committee eo an Lutōk Kobban Alele kōn kijejeto eo aer ñan kar kōpooj bwe rainin an ṃanit en wōnṃaanḷọk wōt mekarta ñe jouj ad ioon apañ kōn nañinmej in COVID-19 ṇe, āinwōt an kar lewōdtok aelōñ kein. Ṃanit in ad ej kwaḷọk kōn jeḷāḷọkjeṇ in im kapeel ko ad. Kapeel kein ad meñmeñe āinwōt kajin in ad, kilen ad jekwa ko ad, kalōk iṃōko iṃōd, kilen ejjerakrōk, kōṃṃan ami ṃōṇō, kilen eọñōd, kōṃṃani ṃōñā ko kiiō, kōn tōmak ko ad im ebar lōñ. Ṃanit in ej bar wāween ad jolōt bwidej ko ad. Ekoba kwaḷọk wōn kōj, kadkadid im nukud ko ad. Kōn tōmak in, ṃanit eo ej kōṃṃane rainin enaaj ejaake pedped in ṃanit eo an ajri ro jibwid im ro nejid ilju im jekḷaj. Im ilo epepen kein adeañ, ejjeḷọk kajjitōk ke ewōr oktak ko rej waḷọk im kōṃṃan bwe ṃanit in ad en oktak jān eo rainin. Ajri ro rejjab jeḷā kōnono kajin eo aer im elōñ wāween ko jet im ilo aer rūttoḷọk. Ijo eḷap an ajri likjab ie ej ilo ṃanit in kautiej rūtto ro. Innām ej rōjañ bwe en ḷapḷọk ad ḷōñaj ṃanit in katakin ro nejid im wāween aer mour im ioon doon ilo an baaṃle an nukun eo im ilo ad ṃakūtkūt ilo jukjuk im pād eo. Eddo an aolep ri-Ṃajeḷ in āinwōt ri-Kristian bwe ñe jejeḷā ṃanit, innām jej naaj aolep mour ippān doon ilo an aenōṃṃan. Ij guarantee ke ñe enaaj āindein, enaaj kanooj buñbuñ armej in Republic in ke rejeḷā kautiej armej im āitok aer mour. Jeraaṃṃan ñan koṃwōj kajjojo. Happy Ṃanit Day jān kien eo ami. Koṃ kanooj eṃṃool. Ekwe, jekōṇaan kaṃṃoolol naan ko reṃṃan ilo etan kien eo an armej in Ṃajeḷ. Jej kaṃṃoolol ñan Honorable im Acting President Jiba Kabua kōn naan ko an reṃṃan. Jej wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program eo an wiik in an ṃanit. Im eḷaññe jemaroñ in roñjake juon ennaan im jen ba jipi eo jinoin tata ilo kar kōrraan an wiik eo an Alele ak al eo an Alele ilo 1992. Iọkwe, jen ṃōk itok kiiō ñan an kōrọọlḷọk kōj ñan kar iiō ṇe 1990. Ej ilo tōre in ear kōṃṃan ṃakūtkūt ko an Lutōk Kobban Alele. Im meḷeḷe kein jej pojak in roñjaki ej kōn ta jarjar eo bwe en kar wōr Lutōk Kobban Alele. Im ri bōktok meḷeḷe kein ñan kōjeañ ej kar juon iaan ro im ear former secretary ñan ministry eo an Internal Affairs ilo tōre ko iiō ko ḷọk, ak ilo tōre in ej C ak Culture and Internal Affairs. Im ear barāinwōt chairperson eo an kar board eo an Alele. Jeban bar wōt ak jen itok bwe jen leḷọk bwe en bōktok ñan kōjeañ unin bwe en kar jarjar im wōr Lutōk Kobban Alele. Ṃokta jān aō kwaḷọk jidik kōn kadkadin iien in, ikōṇaan bōk ilo etan Board of Trustee eo an board eo an Alele im kwaḷọk am naan in kile im kautiej President im Irooj ḷapḷap eo adwōj, Amata Kabua, Irooj ri Ḷañtōrkeim eo ej itok ilo etan chairman eo an council an Irooj, ro otemjej, Irooj ro uwaan council eo, im barāinwōt Irooj ro otemjej aolep ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ikōṇaan barāinwōt kile mayor eo ad ilo aelōñ in, Amerlin Kabua, minister ro, secretary ro, ro uwaan legislature, im vice speaker eo ad eo ej pād ippād ilo iien in, judge ro otemjej ad, im barāinwōt ro jet jeiban kien in ad, rikaki ro ad ilo kabuñ, im koṃ otemjej eḷaptata ñan ajri rein nejid, āinwōt ke aolep iien ej Lutōk Kobban Alele, rej jab tūṃ jān aer itok im rej kwaḷọk bwe er eḷap aer itok 5 iiō ij jeḷā kōn ṃanit eo aer im rekōṇaan bwe ren jeḷā ta in Lutōk Kobban Alele. Kiiō inaaj itok in kwaḷọk jidik wōt kōn kadkadin iien in im ta jarjar in Lutōk Kobban Alele. Jino kar ilo 1936 eo, ekar ejaak Board of Trustee eo an Alele bwe en jino an jerbal im kajjioñ kōtōprak jet unin kōttōpar ko an Alele in ad. Im jet iaan un ko ej er kein ñan kajutak juon an ri-Ṃajeḷ museum im library ñan an jerbal im kōjparok im kaorōk im kōmour im wōnṃaanḷọk ṃanit, kajin im men ko bwinnin ri-Ṃajeḷ ilo aelōñ kein. Im bwe ren jab mej ñan aer kaalkarkar kōj ilubwiljin jarlepju eo ilo laḷ in, āinwōt ke kōj jej jenolọk kōn ṃanit im kajin in ad, kōn kapeel kein ad, im jerbal kein ad, ñan aer wōnṃaanḷọk kōj otemjej ilo jukjuk im pād in ad, ñan eddekḷọk im jeraaṃṃan eo ad. Er kein ej jet iaan unin kōttōpar ko an Alele in ad wōj jiṃor. Innām ilo 1981 eo, board eo ekar bar etale jerbal ko an im lo ke etōprak jet iaan kōttōpar ko an Alele eo ilo an lōñ men ko bwinnid rej wōr ilowaan Alele in ad. Ak ekōjkan bwe armej in Ṃajeḷ im eḷaptata jodikdik rein nejid ren jeḷā kōn wāween kein im ṃanit kein ad, im bwe ṃanit in ad en mour. Bwe eṃool eḷaññe juon men ko rej kọkkon wōt ilowaan Alele in ad, ak ejjeḷọk eṇ ejeḷā kaki, innām āinwōt juon ñe ren kar mej. Ilo wāween in, board eo an Alele ear kōṇaan kajutak juon wāween eo im jej ba kweilọktok ñan e ilo iien in ke ej ba Lutōk Kobban Alele. Ñan jabdewōt ri-Ṃajeḷ, ekoba ra ko an kien, doulul ko an kōrā im eṃṃaan, business ko barāinwōt, ilo aer kuṇaer pād doon āinwōt in kiiō, im kwaḷọk jet iaan ṃanit ko aer im jejeḷā kake, kapeel kein ad, wāween kōṃṃani jerbal ko ad, ṃōñā ko kiiō, kōj otemjej jen bōjrak jān jerbal ko ad ilo opiij ko ad, ñan ad kautiej ṃantin Ṃajeḷ. āinwōt in ilo rainin. Alele, alele, jidik bōk kadeik im meḷeḷe jān irooj im lerooj ro ad, kwōnaaj kūpiji, pukoti, dāpiji, im ekkatak kaki. Ekwe jej dāpij laḷḷọk wōt ilo program in adeañ an wiik in an ṃanit. Eḷap ad utiej bwe program eo an Guam ak waan aelōñ in Ṃajeḷ. Ekwe jej pojak in alwōje jet, āinwōt jet men ko bwinnid ilo aelōñ kein. Ekoba kapeel ko ad, tool in jerbal ko ad. Im ñe jemaroñ leḷọk iien in ñan waan aelōñ in Ṃajeḷ program ak Guam. Raan eṃṃan lọjet pedkilkil ej bukto bwilōri bweb, iolimamamai, ibeb, juon, juon, juon. Ia in rej bwilii, ijeṇ in rej kāre ujeḷā. Kōṃakūtkūt in IGG in kekar, to miññiir kake. Kōṃakūtkūt in IGG in kekar, to miññiir kake. Jebōḷ irooj ro ebwe armej etḷọk ro ṇa ijin TJ ej kōptōr ijin. Kōbwin eb, kōbwin eb ej jojo. Kokwe ear ilo ia eo ej ṃōj etak im roro. Jurjur kwōj lo aō itar eo im peḷḷọk, ektak wōj. Kokwe tọọr eo me jab in rektak ilo kōdọọj in aroñ in kab nejid eo rektak. Iọkwe. Ikōṇaan bōk iien in im karuwainene tok koṃ ñan program an Lutōk Kobban Alele 2022. Pojak ko ak jerbal ko koṃ naaj pojak in alwōji ilo naaj program in rej itok jān program in an Likao in Jiroñ in Ṃajeḷ, etan Waan Aelōñ in Ṃajeḷ. Eta in Tony Alik, ña juon iaan ri-jerbal ro ilo program in. Ṃanit ko an kajjojo laḷ ak aelōñ rej kwaḷọk wōn er āinwōt juon armej, ia eo rej itok jāne, im eḷaptata, ta ko rej tōmaki ak jutak kaki. Ejjeḷọk oktak ilo Ṃajeḷ in. Ṃanit ko an armej in Ṃajeḷ rej kōjenolọk er ilo elōñ wāween ko. Juon iaan wāween ko reḷaptata ej ikijjien waan ejjerakrōk ko aer. Ilo ami naaj alwōje program in, ikōṇaan bwe koṃwin bōk iien in im kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōj āinwōt armej in Ṃajeḷ. Im barāinwōt kōn kwe, aelōñ eo me kwōj tok jāne, im ṃanit ko me kwōmaroñ ettoḷọk jān. Kōn naan kein reiiet wōt, ikōṇaan karuwainene koṃ ñan program in an Lutōk Kobban Alele 2022. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk im kwaḷọk jidik ikijjien wa kein waad ilo aelōñ kein ej, ña ikōṇaan kwaḷọk ṃokta kajjieō, eta in Pintan Taniel. Ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jejjo part ko me relukkuun aorōk ilo juon wa. Im ḷak ṃōj kwaḷọk oran wa kein waad ilo aelōñ kein me relukkuun aorōk ñan ṃanit kein ad. Ej juon iaan wa ko me raorōk ñan kōj, ej kōrkōr, wa eo jinoin tata ej kōrkōr. Kein karuo, timñōl. Im kein kajilu, waḷap. Wa kein eḷap aer kijoñ bōktok kobban aelōñ kein, eḷaptata kobban lọjien baaṃle ko ad. Im ñan ad wōj itoitak ipeḷaakin Ṃajeḷ. Ij wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jejjo part ko ilowaan wa kein waad im relukkuun aorōk, inaaj jino jān kapin wa e. Jouj eo ilo wa e, ej eñeilọk-tata. Koṃij reitok wōt im lo lineage e, jouj eo ej. Im wanlōñtak wōt ñan jetok tulōñ ej mej eo. Mej eo ilo wa e. Im ewōr ruo part ko me relukkuun aorōk ioon juon wa. Ekwe jej itok kiiō ñan adeañ lale bwetaan wa e. Bwetaan wa e, ej jino petake. Wanlaḷtak wōt jān petake, itok ñan kein eoon ereke. Kein eoon ere. Ej jet iaan aḷaḷ ko me rekkutkut ilo etan wa e, ej etaer kein eoon ere. Wanlaḷtak wōt, kie im apit. Kie im apit, ej apit ko ke me rej jillọk bōraer, im kie ko ruo, errā rej wōnṃaanḷọk im jikṃaanḷọk. Apit im Ḷaṃōj kiiō ke ruo. Ḷalem Apit im ruo kiiō. Ej waḷọk. Wanlaḷtak wōt ñan Batōketo ilaḷ, Ṃweiurlōñ, wanlaḷtak wōt Ṃweiurlaḷ. Ej ruo aḷaḷ ko me raorōk ñan aer dāpij wāween wa in. Ke elōñtak jidik ñan ioon kiiō ke, Etōrwak, ijo me toke rej eo ie. Wanlaḷtak wōt Jojo, errā iṃaan kiiō ke. Iṃaan aḷaḷ ke me jej ba kiiō. Im ilo aḷaḷ ke ruo rej jitlaḷtak, erro, ekwe ej Bwijko ke. Ilo waḷọk kein ej wōr Bwij, ej wōr ruo aḷaḷ rej dibōj ioon bubake ñan aer jipañ bubake. Ke āliktak wōt ñan toke me iṃaan Jojo e, ej Kabaj. Jerbal ko an men kein ñan control bubake im Apit ke bwe ren jab bwilọk ilo iien aer ejjerak. Ke elaḷtak wōt ñan Bate ioon bubake, ej Ae. Ije me ṃaan Apit ke rej itaak ioon bubake. Kiiō jenaaj wanlōñtak kiiō ñan Wūjḷae. Wūjḷae rej kōṃṃane jān maañ. Ej Wūjḷae, aolepen ānbwinnin men e, ej Wūjḷae eo. Ej kōṃṃan jān maañ in bōb ko raar ilo aelōñ kein. Ewōr ruo aḷaḷ ilo Wūjḷae, ej etan aḷaḷ ke Rōjakṃaan im Rōjakkare. Rōjakṃaan ej āinwōt ḷeo ilo baaṃle eo, ilo kajoor eo an. Im wanlaḷtak ñan Rōjakṃaan eo ej Eñeilōñ. Im Rōjakkare eo Eñeilaḷ. Ejja itok wōt ñan adeañ bar kōnnaan kōn bubake im wa e. Bubake eban itōn ḷapḷọk jān wa e. Ak wa e eban itōn dikḷọk jān bubake. Ej aikuj dik bubake jān wa e. Im wāween an kōn rūtto ro ad kōṃṃani wa kein waad, rekōn bōk joñak eo an bubake jān ippān jouje bwe en waḷọk joñan bubake. Bwe en maroñ eṃṃan an wa e ettōr ilo iien ettōr, ak ilo iien epepe en eṃṃan an epepe. Koṃ kanooj eṃṃool. Ekwe, ta ko jaar katak, elukkuun lōñ men ko jaar katak. Ekabwilōñlōñ wāween an kar rūtto ro kar loe kein jerbal kein im kōjerbali. Ilo raan kein, eoktakḷọk wāween mour im eoktakḷọk wāween ad kōjerbal kein jerbal ko. Bōtaab men ko kein me rekar kwaḷọktok men kein me jej jeraaṃṃan kaki tok ñan rainin. Men ko bwinnid im waan ejjerakrōk ko waad. Ij rōjañ koṃ aolep, aolep ro me rej alwōje program in, bōk iien ñan katak kōn kajin im ṃanit eo an. Katak kōn kein jerbal ko im barāinwōt waan ejjerakrōk ko waad. Eḷaññe kwe juon ri-jikuuḷ, bōk aṃ iien im katak. Kajjitōk ejjeḷọk jorrāān ñe kwōjjab jeḷā. Ñe kwōban kajjitōk, kwōban jeḷā. Eḷaññe kwe juon eo ewōr kapeel im jeḷā kōn imminene im ṃanit kein ad, ij rōjañ eok, bōk aṃ iien im katakin ro jet. Elukkuun aorōk bwe jen jeḷā tuia eo jekar itok jāne, bwe jen maroñ jeḷā tuia eo jen ilọk ñane. Ilo etan aolep ajri im jiroñ im likao ro aer program in, Waan Aelōñ in Ṃajeḷ ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ. Waan Aelōñ in Ṃajeḷ epeḷḷọk jabdewōt iien ñan ami maroñ itok im katak kōn ṃanit kein ami im waan ejjerakrōk kein waami. Bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool tata. Eñin ej program eo an Lutōk Kobban Alele 2022. Men ko bwinnid im waan ejjerakrōk ko waad. Bubak ānen dāpij jet, ume ṇe bōbōd deñ, rote ṇe kwōloe, kōkwe ṇe ṃwaelel, waelel wōjjeko, lippel alua, jarom jetal jako. Bubak ānen dāpij jet, ume ṇe bōbōd deñ, rote ṇe kwōloe, kōkwe ṇe ṃwaelel, waelel wōjjeko, lippel alua, jarom jetal jako. Ilo etan Minister Kitlang Kabua, Secretary an Foreign Affairs, Anjanette Kattel, im aolep ri-jerbal ro an Ministry an Foreign Affairs im Trade, kōmij kōjeraaṃṃan aolep armej in Ṃajeḷ ilo raan in an Ṃanit Day. Rainin ej an ṃanit. Ej raan eo eṃōj kōjenolọk ilo Bōḷaide in āliktata ilo allōñ in September ñan an armej in Ṃajeḷ kakeememej im kautiej ṃanit eo aer im men ko bwinnier. Jej ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol kake kōnke ej kwaḷọk kadkadid wōn kōj, ewi wāween ad mour, men ko bwinnid, im ta ko jej kaorōki ilo aelōñ kein. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo rainin im aolep pojak ko ilo raan in an ṃanit. Happy Ṃanit Day! Jeraaṃṃan ñan aolep armej in Ṃajeḷ ilo Ṃanit Day in an 2022 jān opiij in an President im Cabinet. Kwō jab kōḷḷọmetoto waḷe bwe ilju eo kapilōk ej buñ. Jeraaṃṃan ilo rainin an ṃanit. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij, kile im kautiej. Jeraaṃṃan ñan aolep ri-Ṃajeḷ ro ṃōttad ilowaan im ilikin aelōñ kein. Lewōj naan in kōjeraaṃṃan ilo Ṃanit Wiik in. Ilo ad kallimjekḷọkjeṇ kōn ṃanit, ej kakūttok kōj armej in aelōñ kein bwe jen bōjrak jidik jān bōb kein ad im lōmṇak kōn ṃanit im ṃaanṃaan kein ad make make. Āinwōt juon jānjar an Ṃajeḷ, Amerika ej juon wōt ilo ṃakūt in im ṃōṇōṇō in bōk kuṇaan ilo Ṃanit Day 2022. Iọkwe aolep im jeraaṃṃan Happy Ṃanit Day jān Team Australia. Elukkuun aorōk bwe jen kōjparok kajin im ṃanit ko ad. So important for both of our countries, Australia and the Marshall Islands, to preserve our customs and traditions, which are thousands of years old. Kōjwōj aolep ro ioon Mājro in, ilo neighboring islands ko, kab ilo ilikin Ṃajeḷ in, kōjwōj elukkuun jeraaṃṃan kōn ṃanit kein ad. And to the 35 Marshallese living in Australia, we wish you a special and happy Ṃanit Day, and we hope you're wearing your ami mono with us. Happy Ṃanit Day! Jeraaṃṃan ilo raan in Ṃanit in. I'd like to congratulate you all on this Ṃanit Day, which commemorates Marshallese tradition and culture. Since serving in the Marshall Islands, I have witnessed very rich Marshallese culture, which has been inherited for generations and further, and sometimes transformed according to the taste of the time. We also witness the effect of exchanges. One good example is amimono. Amimono is a wonderful handicraft of the Marshall Islands, and the name comes from the Japanese word of knitting. I was impressed by the beauty of Marshallese amimono. Very elaborative work, made in a variety of shapes and sizes. While respecting Marshallese amimono, I'd like to show some example of its collaboration with the Japanese culture. This is ikebana, Japanese style flower arrangement using amimono flowers. Once again, I'd like to congratulate you, the Marshallese, on this year's Ṃanit Day, and hope that we can further promote cultural exchanges between our two countries through scholarships and cultural events. Koṃṃool tata. Happy Ṃanit Day! Iọkwe aolep armej in Ṃajeḷ. Kōjro jen kōjerbal jeḷā eo meto im kōjparok ṃanit eo iien in. Jeraaṃṃan ilo ṃanit in. Lale aṃ kōtowa bwe loe eṃ eo in. Kaṃṃoolol kōn juon wiik eṃṃan ṃōn, juon raan eṃṃan ṃōn. Kile im kautiej irooj im aḷap ro aer aelōñ kein. Lewōj juon jeraaṃṃan ñan aolepen armej in Ṃajeḷ ilo raan in an, wiik in an ṃanit. jān opiij an National Nuclear Commission eo. Koṃṃool. Ekwe, jej bar juon alen kaṃṃoolol aolep. Im āinwōt eñin jej bōktok jeṃḷọk ko an iien in ilo jeraaṃṃan ijo ñan koṃ armej in Ṃajeḷ kab kaṃṃoolol kōn ṃanit in ad. Āinwōt jaar jolōte jān ro jibwid im jiṃṃaad, im eḷaptata Anij Jemedwōj ilañ. Im eḷap ad utiej kōn ṃanit in ad. Bar juon alen lewōj naan in kaṃṃoolol ilo etan committee eo an Lutōk Kobban Alele 2022. Koṃ kanooj in eṃṃool.